pase zordi dan Lakour Siprem, se bann avoka pou gouvernman, pou Leta, ek pou Premie Minis, ek pou Attorney General inn vini. Me zot inn dimann enn semenn, enn semenn dele pou zot donn zot stand. Lerla nou apre inn dir, etan done li osi ti vit letan ki enn semenn, li pa pou proteste, me ki li dimann ki sa ka la fer dirzans parski li konsern drwa boukou dimoun, hein. Anfet, dan Moris, nou pena sa sistem, an angle, zot dir li enn sistem kot ou ena enn ka ki pou tou dimoun, enn class action. Me sa ka ki mo pe mete, enn ka konstitisionel, li pli pre ki ou kapav gagne ki enn class action. Savedir, si sa ka la gagne, li pa zis mwa ki gagne, me tou dimoun Moris ki dan sa pozision la. E anfet, li enn ka, drolman, ki konsern tou dimoun ki existe dan Moris, mem bann zanfan. Parski tou dimoun ena drwa, kan li ena 18 an, pou li marye. E nou kone boukou dimoun remarye. Alor, li enn liberte maryaz e pou res dan pei kot ou enn sitwayin. Sa ki nou pe challenge. Alor, sa enn ki fer sak fwa nou vinn lakour, ena enn group kamarad ki vinn ansam, ek ena bann manm lalit, bann supporters sa ka la ki vini an solidarite. Donk, se zedi prosin ki pou repas lakour? Exakteman. Zedi prosin, savedir li pou tom le 9 fevriye. Le 9 fevriye, a 10 er parey. Wi, 9 er edmi. Ale, mersi.